E te iwi ki ngā hākinakina, tērā tētahi kura mātāpono Māori e whakahahaki ana i ngā whakaaro o te marea ki a rātou i te whakataetae rīki o te motu mā ngā kura tuarua. I whakatūmeke a Manukura i te kapa whakaihuwaka o tērā tau i te rā tuatahi o te whakataetae. Nā konā anō ka ara ake te pātai, ka pēhea nei tā te kura nohinohi turaki i te kura nunui? Anei rā a Crystal Lee Brown. Tutū ana te puehu i ngā whakataetae rīki ā-motu mā ngā kura tuarua. I taikaha te timatanga o te tauwhāinga rīki inanahi ki Takanini, ā, i eke ki angitu te kura o Manukura, arā, i hinga marika i a rātou ngā kaiwhakaihuwaka o mua a Southern Cross Campus 28 ki te 6 i te kēmu tuatahi. One Manukura, one, two, three, one, two, three, Manukura! Ko to mātou tino whāinga kia Tae atu ki ngā kōwhiringa whāiti, kia eke panuku, eke tangaro ki roto i tērā. Ehara i te mea i haramai ki konei ki te wikitōria anake, engari i haramai, ehara i te mea i haramai ki konei ki te takoto noa iho. E kore mātou e mate wheke, ka mate ururoa, ka tohe mō te hemo tonu atu. He kura motuhake a Manukura ki Te Papa-i-ōea e aro nui ana ki ngā mahi hākinakina me te mātauranga Māori anō hoki. Kua 4 tau rātou e tākaro ana ki tēnei whakataetae. Hei tā tētahi o ngā kaitākaro, torutoru noa iho ngā Māori ka tae mai ki tēnei tauwhāinga. Hei tāna, ka tū rātou hei māngai Māori ki te whakataetae nei. He kaupapa ā, kia tū hei māngai mātou mō ngā tamariki Māori i rō i tō mātou ao, ā, i tō mātou motu a Aotearoa, ā, e pirangi ana rātou te purei te riki. Ko Manukura tētahi o ngā kapa o roto i te 14 e tākaro ana i te wāhanga matua o tēnei tauwhāinga. I te rā nei i pakanga nui a Manukura ki a Saint Paul's, ā, ahakoa i hinga rātou ko te kaupapa matua o Manukura e kawe ana i a rātou. Tētahi o aku kōrero ki a rātou i tēnei rā, i tēnei ata, ā, kia ū, kia tohe. Ā, ahakoa ngā, ngā āhuatanga pierenuku, me tohe tonu, me ū tonu, arā, i kitea i te rangi nei ahakoa i hinga mātou, ā, i ngā miniti whakamutunga o te kēmu nei, i tohe aku tama, ā, koa katoa ana te ngākau, ā, ki te kite atu i a rātou e pēnā ana, arā, e whakatinana ana rātou i te kaupapa, i tō mātou kaupapa e mea ana, haere ngātahi whakamua. Hei te Rāmere tū ai te whiringa toa, wai ka hua, wai ka toa. Crystal Lee Brown, Te Karere.